Ami hakarak hato'o, reafirma de'it fali desizaun Ministériu Edukasaun nian relasiona ho be problema eis-profesór kontratadu 2023, ne'ebé mak lori ona tempu kuaze tinan ida resin. Di'ak, ha'u ne'e ha'u lee de'it komunikadu de imprensa ne'e atu ita hotu bele akompaña. Komunikadu de imprensa, hafoin Ministériu Edukasaun halo tiha diálogu ho reprezentante eis-profesores kontratadu 2023 iha loron segunda-feira, 3 de fevereiro de 2025, maka konsidera ba regra sira ne'ebé hatuur iha Dekretu-Lei 31/2023, no mós kondisaun sira balun, Ministériu Edukasaun hakarak reafirma desizaun Ministériu Edukasaun nian kona-ba pasu sira atu solusiona problema eis-profesores kontratadu 2023, ne'ebé mak la'o ona durante tinan ida resin, hanesan tuirmai. Primeiru, Ministériu Edukasaun sei servisu hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika hodi oferese teste espesiál ida ba eis-profesores kontratadus 2023, ne'ebé prenxe kritérius atu sai profesór iha futuru. Segundu, teste espesiál ne'e nia sentidu katak teste ne'e oferese ba de'it grupu eis-profesores kontratadus 2023. Terseiru, Ministériu Edukasaun sei tetu hodi fó solusaun tuir regras ba estatutu eis-profesores kontratadus 2023 ne'ebé la prenxe kritérius atu tuir teste espesiál, tanba sira ho de'it diploma sekundária. Solusaun sira ba problema eis-profesores kontratadus 2023 sei hala'o fazeadamente, sei hala'o uluk teste espesiál. No ikus sei fó solusaun ba eis-profesores kontratadus 2023 ne'ebé mak ho de'it diploma sekundária. Husi biban ne'e, Ministériu Edukasaun mós hakarak esklarese katak liga ho teste espesiál ba eis-profesores kontratadus 2023, sei hala'o ho pasu sira hanesan tuirmai. Eis-profesór kontratadus 2023 sei hala'o teste dahuluk, hafoin loke teste jerál ba bolsa kandidatus dos profesores. Ministériu Edukasaun sei fasilita matrix ka kisi-kisi ba eis-profesores kontratadus 2023 atu estuda, prepara an di'ak antes tuir teste. Matrix nu'udar matéria jerál ba teste espesiál nian. Espera katak ho preparasaun ne'ebé di'ak, eis-profesores kontratadus 2023 sira sei hetan mós rezultadu di'ak iha teste refere. Teste espesiál sei hahú halo ba ensinu sekundáriu jerál no TEKVOK, hafoin teste ba nivel ensinu báziku bazeia ba nesesidades eskolaridade nian. Hakarak mós informa, iha teste bolsa kandidatus profesores iha tinan kotuk ne'ebé hala'o dala rua, por volta de 2000 e tal, deskulpa, por volta de 200 e tal profesores eis-kontratadus mak pasa iha teste ne'ebá. Ministériu Edukasaun hakarak enkoraja ba eis-profesores kontratadus 2023 ne'ebé seidauk hola parte iha teste sira iha tinan kotuk, atu uza oportunidade di'ak iha teste espesiál ida-ne'e. Atu nune'e ita hotu-hotu bele kontribui ba edukasaun ida ho kualidade ba ita-nia oan no jerasaun sira. Ida-ne'e mak komunikadu de imprensa ba loron ohin. Espera katak ho informasaun ida-ne'e, parte públiku bele akompaña no liu espesiál liu ba eis-profesores kontratadus 2023 atu bele kolabora, koopera ho ministériu, atu nune'e bele lori grupu ida-ne'e hakat ba tuir teste espesiál ne'ebé mak sei hala'o iha tinan ida-ne'e. Iha momentu ida-ne'e mensajen importante saida mak apela ba profesór sira-ne'e atu nune'e bele hakmatek hodi tuir teste ne'ebé Ministériu Edukasaun sei oferese? Sin, ha'u hakarak hatete katak solusiona be problema ministériu, solusiona problema eis-profesores kontratadus 2023, nia sin, nia fatin mak Ministériu Edukasaun. Ne'ebé teste espesiál ba, ne'ebé mak sei prepara ba eis-profesores kontratadus 2023, Exelénsia Ministra Edukasaun konsulta ho Primeiru-Ministru, i Primeiru-Ministru iha koñesimentu ba ida-ne'e, ne'ebé espera katak ba profesór sira, ninia be ezijénsia ne'e, mai husu atu mai hato'o iha ne'e, i desizaun mak ne'e, espera katak ministériu la haruka sira-nia, sira tenke bá iha Palásiu do Governu. Entaun, ministériu haruka sira mai rezolve iha Ministériu Edukasaun, Ministériu Edukasaun nia métodu atu rezolve ne'e mak teste espesiál ba sira. Ne'ebé espera katak ha'u fiar katak ho tempu ne'ebé sei iha, bele maluk barak tanba ami mós simu mensajen individuál husi sira, eis-profesores kontratadus sira katak sira sempre husu bainhira mak loke teste ne'e. Agora, problema balun sei lakohi, ne'e problema indivíduu ka grupu nian, maibé espera ministériu loke, i grupu, indivíduu barak, husi maluk sira-ne'e sei tuir ain-fatin ne'ebé mak 200 e tal pessoas ne'ebé hola parte ne'e pasa iha teste bolsa kandidatu profesores iha tinan sira kotuk. Ha'u ida-ne'e.